nak thlanmual an pan rero i accident nak maw buainak maw cirek an ton lai ah nang le kei cu kan felnak kan ṭhatnak ruangah si lo. Misual kan si cing nan Bawipa na zaangfahnak ruangah in duhdawt i amai thu thawn pawl thei ding in caan ṭha in pek hi amai zaangfahnak ruang a si. A nungmi kan Pathian min thangṭhat in um seh. Tusun kan sung zate thazaang kan lak khawm ding i kan run hrilmi Cathiang hlim cu Tirhthlah phung 21 sung ta a si ding i Tirhthlah phung 21 sungah ziang kan hmu thei ti le bung khat sung kan zoh i Moses 11 bung 21 cang 10 cang le kan kun sia ding i ni tam nawn kan um hnu ah Judea ram ihsin profet pakhat Agabus an timi a rak thleng. Kan hnenah a ra i Paul i taikap a lak hnuah a kut le a ke kha cuih taikap cun a ṭem aw i Thlarau Thianghlim in hiti in a ti: Hi taikap a neitu pa hi Jerusalem khua ah Judah mi pawl in hi bantukin an ṭem ding i Jentail mi pawl i kut sungah an pe ding, tiah a ti. Cathiang malsawmtu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Thlacamnak run ding lai. Maw ka Bawipa, thlarau lam mitvannak in neih ter awla thazaang thar in run pek le hram in Bawipa nang in caan run hmang awla kan nunnak cio i kan ṭulnak zawn ah na thu rung sim sa law kan caan ka sung lo hlan in runlamtu Jesuh Khrih min thlacam pa Pathian. Amen. Pakhatnak ah tirhkoh bung 21 tirhthlah bung 21 cang 10 ihsin kan zoh ko si le Paul i khualtlawnnak tu hi ne bik lam kan pan ve ko thlang i hinah khua Paul hnenah a simmi cu iang si ti le kan nung thla kan nu zarh ah khan tirhthlah 20 20 sungah in hmu nawn lo men ding tu hi ne ka si men ding tikah an thin nam cutin mitthli thawn an ṭah awk cin kha kan hmu i tuah khat khan a khualtlawn nan bik khua pakhat ah a um lai ah khan ziang a cang ti le prophet pakhat kha a rak ra i Agabus timi pa kha cumi Pathian cu thangṭha simi Paul um rero lai khan an men ran thleng i Paul i tai ka zuk sak i a ṭem awk i mipi hmai ah timi taikap neitu pa hi Jerusalem ah hitin ṭemṭawn a si ding tiah mipi hmai ah a si. An ṭem ding i an ti duhdah ding i cule Jentail mi pawl hnenah pek a si ding tin a si. Thil na kan fel hlan ah himi kan sung zate i thazaang kan lak khawm ning tu ni i Ka duhmi cu zumtu kan khualtlawnnak kan lamzin thui malte ka duh. Van Zion kan thlen hlan sung i kan lamzin hi kan theih dingmi cu kan lamzin hi van lamzin a si. Kan zawhmi lamzin hi siannak lam a si lo. Kan zawhmi lamzin hi caan khat hnu caan khat nomnak ah, lungawinak ah, sunlawinak ah kan pan deuhdeuh a si. Sinain cumi kan lamzin tluan hi cumi kan thlen hlan sun tu kan lamzin tluan hi kan zoh a si le Bawi Jesuh i dung thlun rero Bawi Jesuh in sial sakmi lamzin thlun rero kan si ti kha zumtu pawl in kan theih ding ka duh. Bawi Jesuh in sial sakmi van Zion kan thlen lan sung i kan feh ding kan fehnak ding lamzin in sial sakmi lamzin a um i cumi lamzin feh i khualtlawng rero kan si. Mi piangthar pakhat kan si nain cumi Bawipa in sersermi lamzin thlun loin mi tampi cu kan thlun lo dingmi lamzin thlun in hell a thleng dingmi camsiatnak hmun a thleng dingmi pawl lamzin thlun in lam kan pial pang maw? Na lamzin zawhmi van Zion lamzin fehnak lamzin si ko maw tu hi? Asilole van Zion lamzin feh mi pa cu na si ko nain na thlunmi lamzin kha a dang pang maw? Kan theih dah lonak address kan feh lu si le GPS kan hmang i cumi GPS kan hmang bik ah in hruai rero na ṭhan le in ti right lam ah kan feh. Cu tikah GPS tong thei seh la na uico pa kan ti men. Kan siam men pa la phuat ko an ti men. GPS a tong thei lo kan ba tong thei seh la cu hrekkhat la cu motor mong hla kan pe nawn lo men in cam na. kan sual tin ten motor mong thiam lo nu motor mong thiam lo pan te rin rin si la motor mong ta he kan ning a zak men ding kan sual tin ten GPS cu man ti lo i a ngoi khiau khi men i lamzin an in hmuh sa kan feh na ding lamzin cia kha kan feh lo i lam dang an feh theo kan theihnak kan theih lomi lamzin a si ruangah a caan caan ah Cuvekin kan theihnak ding kan khualtlawnnak lamzin i Jesuh in siasami lamzin a si nain mi tampi cu khami lamzin chiah fe loin hremhmun a thleng dingmi pawl lamzin lam ah kan pial duak pang. Tuin a lamzin fehmi hi Jesuh a lo thluntermi lamzin a si maw? Jesuh a lo siasakmi lamzin a si lo ahcun ṭihnung lo ko. Ka, ka thlunmi lamzin hi Jesuh feh aw i timi lamzin a si maw? Cumi lamzin ah ka feh rero lo a si ahcun lamzin peng ah ka zawh a si ahcun khami lamzin peng kha ka hrangah hmualphonak, sunralnak, cemralnak tla si te. Duhdawtmi nuna tuni ah na thlunmi lamzin hi Jesuh nih siasakmi lamzin a si maw? Mi piangthar pakhat hi fehnak in lamzin a si maw? Mi piangthar pawl an fehnak in lamzin si lomi khuavel mi pawl lamzin kan thlun a si le tuisin thawk in vanzam lamzin Bawi Jesuh in siasakmi lamzin thlun sal ding Bawipa in sawm a si. Caan tampi ah kei khal ka feh lo nain lamzin ka feh ṭheo ka thei. Kan feh lo nain lamzin kan feh cu Pathian nih lungawi lo cu sim hlah kan case ta cem men. A heu men ho ko. Ṭhahnem lo, ṭhahnem lo, santlai lo, lamzin ah zamrang tuk in gas cem in, caan cem in kan mawṭaw malis ta kai menmen in kan fehmi hi thulo lak caan tampi a si. Zion lamzin feh kan si ruangah kan feh dan ding cu a pakhatnak ah ziang si ti le Van Zion lamzin fehtu pawl cu kan duhnak el a ṭul. Mai duhnak el loin Bawipa i hruainak lamzin ah kan feh thei lo. Mai duhnak tuah phah i Bawipa lamzin kan thlun ti um thei lo. Na duhnak na thlun phah, Bawipa duhnak thlun phah thawn kan cemnak lamzin ka lamzin dik a si lo. A kawi a si. Lamzin kawi ah kan um. Lamzin dang a thlun dei. Curuangah tuni ah ka dawmi na nau ka duh ka lung awi zet uniang mang in tet ti kha. Zo a nupi khal in tet ti kha no ti mi si lo. Sinain amah te kha ACBC ah Thlarau Thianghlim a leng a si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Mi force ruangah a mawi lo ding ti ruangah lu hmuh zi men ah khawm le ṭha kan si lo. Lu hmuh zi men hi tetti khan kan si cawn lo i sunglam ah cangvai tu kan sin lei rero tu pa hi kan sung muri la hna ṭuan ruangah tetti khan tu kan nei si. A va sunglawi ve. Kawhhran tampi ah Thlarau Thianghlim a leng lo. Mi thupi zet cun leng nain mi thupi tak leita dan ah mi thupi taktak cu an kawhhran ah special guest an ti. Jesuh tel lo ahcun special guest si lo GAS thawng si men. Guest cu ho lak men. Santai special guest an si. Jesuh tel lomi mi thupi taktak DBC kan um lai ah A caancaan le leidan tahnak hi mi thupi taktak in leng ve ṭheo. Cutikah luhmu in keimah sin thawk in thusim tla kan pek ṭheo. An simmi hi Pathian thu an thawk nain an ne lam ah ram ṭhansonak ti lam ah thil dang lam ah an fel. Nek lam cu kan siang nawn lo. Kan pulpit he um nawn hlah seh kan ti pu an thei ko hi. An duh le cu poi poi te kan pek men pulpit ngai kai hlah seh kan ti. Si cu bia mi thupi deuh an thlen le Thucah tawi kan simter men. Pulpit tlang thiam lo kan simter nawn lo. Pathian in umpi zet ka duh zet. Ka sim duhmi cu tuni ah kan nunnak lamtluan i kan fehnak ding lamzin hi hiang a si ti le thlarau hruainak lamzin a si rua. Amai duhnak kan thlun i amai duhnak ve ke kan kar si le kan par Bawipa lungawi kan nun a sin mi in Jesuh Khrih an hmu a si. Kan leitlun damsan hi Paul khati khan rapthlak takin a ton dingmi kha profet pawl in an hmu ko nain a zaam lo a si. Dung a sim lamlam lo. Ziang a ti, ka duh thei tuk ko. Caang 13nak kan khen. Caang 13nak ah kan siar a si le kan hmu thei ti le Sikhalsehla anih cun a timi anih a timi hi tulai cu ESL man ka kai ve pronoun a si. Si pronoun an ti pakhat pai pakhat dan taka personal pronoun cu mah lawng i comi no si ti kha pakhat pa kha cu kha ti rel ko i anih timi hi Paul a ti nak si. Paul in ziang a ti, ziangah so hiti i nan um? Hiti nan ṭah ruangah ka lung in hnoter sinsin a si. A par i thil tengmi ruangah khan an ṭap ciamco. Amah maw ṭap si lo, midang an ṭap ciamco. A tuartu dik dik ding maw ṭap cuang lo i midang son an ṭah ciamco. An lu hmu hi kha rauh nasa. Lu hmu hi kha caan caan a luan thei. Lu hmu hi tla sung an nei a ṭha sinain a luan tuk le a luan sinsin thei. An ṭah ciamco. An ṭah ciamco tikah amah lehlam kha a luan lo. Cak tak le ralṭha takin thlarau lo hruainak dingah hi thuthang ṭha mission pi hi ṭuanvo tumpi hi leitlun ah hmuntin ah thehdan dingah phurter rero a si tikah himi colhsan i amai duhnak le amai himnak nih um dingah an ṭah rero tikah a lung an hawk si. Bawipa Jesuh hrangah cun Jerusalem khuasung ah ṭem le ṭawn lawng hman si lo thih ding tiang man ka tiar si. Kan lamzin hi mi si. Ṭem le ṭawn lawng hman si lo thih dingah ka ready si. Zumtu pacang ṭha cu leitlun ah ziangtin ah kan huam ning, ziangtin ah min in pat ding, ziangtin ah mi in cawisan ding lam a si lo. Jesuh hrangah niam deuh deuh, niam deuh deuh, caan deuh deuh, caan deuh deuh, thih tiang ready deuh Bawipa nih duh a si. Cumi lamzin thlun dingah Bawipa nih ACBC in sawm a si. Nauhak bik sin upa bik tiang kan tumtah dingmi cu Paul i fehnak lamzin hi si hram seh. Kawhhran tampi cu midang nakin member tam deuh sawt dingah, mi cawisan si dingah, sang si dingah, a khun hi ngei dingah,